La mano la cera Luca Bravo Però se ti mi pagara i brinc... Ah, meglio Perciò finire, no? Ah, meglio Davide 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 bravo Matteo che bravo, sublime, questo è bello dai, dai, dai vai, vai, vai ahi è, ahi è ahi è bravo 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 vai Matteo, vai era fuori gioco, arbitra, era fuori gioco vai Matteo figa la beda yeah yeah filmavolo vai Dan, vai mettila subito Dan sì sì, dai prego la mano, prego la prego, prego la bravo, gol yeah bravo lei dite lo prima lei dite lo prima bello bravo Matteo bravo Matteo bravo Matteo bravo Matteo bravi